fois, une petite fille appelée Mala, âgée de 8 ans. Les vacances ayant commencé, la famille a loué un chalet près de la plage. Mala et sa mère se promenaient sous les rayons du soleil qui illuminaient la plage tout entière, créant une atmosphère adéquate à la baignade. Mala s'est précipitée alors à toute vitesse en direction de la mer. Une fois arrivée, la mer avait l'air agitée. C'est pourquoi la petite gamine n'osait pas s'approcher. Elle prenait toutes les précautions possibles de peur d'être emportée par les vagues. Mais la petite fille était impatiente. L'envie de se baigner la poussait à chercher toutes les choses possibles pour éloigner la vague et avoir la possibilité de nager. Elle se rendit compte que des mouettes la poursuivaient et imitaient chaque action qu'elle réalisait. It was a sunny day, but the sea wasn't calm. After all the tricks Mala tried to calm the sea, her approach went in vain. She finally decided to scare the wave. Maybe then she could be at peace with the wave. On the other hand, the seagulls imitated her every move she took. Thus, when all of her tries weren't working, some seagulls flew away, as if they felt defeated by the sea. Désespérée, Mala s'est assise en sachant que le seul moyen de vaincre cette vague était d'attendre. Malheureusement, la mer s'agitait de plus en plus, comme si elle était possédée par une colère puissante. Les mouettes sont revenues pour admirer ce spectacle. Après un certain temps, la mer commençait à se calmer. La petite fille a décidé de prendre l'initiative. Elle s'approchait prudemment de la mer en faisant des gestes pour demander à la vague de s'en aller. Les mouettes, en voyant la fille, l'ont rejoint pour l'aider. After all the moves Mala tried, the wave wasn't calm, not even for 1%. The girl wasn't satisfied and got very angry. She decided to attack the wave. The seagulls helped Mala. C'est un combat auquel on assistait. Dans le premier camp, la vague était violente et attaquait la petite fille en essayant de la faire fuir et gagner la bataille. Mais la jeune fille était bien loin d'abandonner. Au contraire, elle sautait de toutes ses forces et montrait à la vague de quoi elle était capable. Mala n'était pas seule. Les mouettes ont rejoint le combat et formé un cercle au-delà de Mala frapper la vague pour l'éloigner. Lei comincia a battagliare con il mare e i gamberi vengono in aiuto alla ragazza. Il mare si è agitato e l'onda si è alzato in faccia alla ragazza in maniera maestosa. Mala ha paura e i gamberi guardavano lo spettacolo stupefatti. فجأة ارتفع الموج القوي فخافت مالا وارتعبت وهربت بسرعة البطء من الموج الذي لا يتعب ولا يمل. أما طيور النورس فلحقت بها وحلقت عاليا في السماء الزرقاء الصافية. عندما وصلت مالا إلى مكان آمن بعيد عن موج البحر شعرت بالارتياح والطمأنينة. عندها سخرت من الموجة ومدت لسانها. ما هي إلا لحظات حتى غضبت الموجة وارتفعت عاليا أكثر وأكثر. En raison des grimaces que faisait Mala à la vague, cette dernière s'est mise en colère et montait de plus en plus jusqu'à atteindre un point où, plouf, splash, la vague a explosé. Elle n'a montré aucune pitié envers Mala. ومن دون رحمة سحبت الموجة الضخمة الغاضبة مالا ورمت بها بعيدا على الشاطئ الواسع، فوقعت مبللة بالكامل وتناثرت نقاط الماء في كل الاتجاهات. تفاجأت مالا من هذا الانفجار الرهيب. في هذه الأثناء كانت الطيور نورس تراقب مالا من بعيد، وعندما رأتها مبللة وخائفة أسرعت لنجدتها. عندما اقتربت الطيور منها تنفست السعداء ونهضت بسرعة وسعادة لتلهو وتلعب وتستمتع بوقتها على الشاطئ. Mala was finally at peace with the sea. She could play with the seagulls happily. The wave didn't disturb her now, as if they became friends. While Mala was still playing, her mom came to call her. Hurry up, Mala, we need to go. It's time to have a shower. But she refused to go. No, Mom, please, let's stay for 10 more minutes. Please. Mala's mom answered, okay, 10 more minutes and we will leave. Not a minute more. في النهاية حلقت الطيور النور البعيدة وتركت مالا بمفردها تلعب وتستمتع على الشاطئ. مر الوقت بسرعة وحان وقت الرحيل. عندها ودعت مالا المحيط طلبت من أمها العودة في اليوم التالي.
رغم كل المشاكل التي حصلت مع الموجة، فقد أمضت معلقة